gita man·a. Uni gimin jensalo mondolio meligrigijanirang donga, ma·malekanirang donga. Mondolio ka·sinanirang gnang. Da·o an·ching dikio mingsa issue dongamo. Denga sini issue. Da·ona kingking namchipna man·kujaenga. Mondolio namen golmal ong·aha. Ma·mong aro bipekrang baksa dake namen golmalrang dal·angaha, issue-rang ong·katangaha. Da·o peace committee-rangko done mana kam ka·pilna gita nange. Adita bilsirang re·angaha, namatna gita man·jaenga. Dakgipa sabisirang ong·engamo. Ian mondolini silroroaniko champenga. Mondolio ku·cholsan ong·ani bilko gimata. An·ching mondolio ku·mong nangrimode bilko ong·katatamo. Badita mande bang·a, gilja re·gipa bang·a, badita ku·mong nangrime an·ching kamko ka·a. Degen an·ching bilakatna gita man·a. Dr. James W. Momen andake git sea. Ku·mongani an·chingko bilakata, indiba ekrikani an·chingko ga·akata. Bilgriata ong·jaromo ekrikani ong·ode ga·akaniba tendency donga. Kenchakna nanga. Maiba kai group group dakangenba dol dol dakangenba mondolio meligrikjaode ga·akaniba chance dongaromo. Bilgri mangmangasan ong·ja. Unigimin ku·mong nangrimaniara bilakata, bilko ong·katata. Indiba jensalo an·ching ekrika ga·aka inenba Dr. James W. Momen gitenga. Bilongen namnikenka. Gitko knakuja deba Obik Arengni changsaoiko Facebook-o seatako anga nika. Obik Arengba bilongen manderangni kattarangko git ring·giparangoniko saniba segipa